Le Covid-19 est apparu dans un pays, puis s'est répandu dans le monde entier, provoquant une crise sanitaire mondiale qui se poursuit aujourd'hui. Cette pandémie a changé le monde. L'économie de chaque pays est impactée et doit s'adapter. Les déplacements domestiques et internationaux ont été en grande partie interrompus. Pour poursuivre les activités, on a dû recourir massivement aux technologies numériques de communication. Dans le domaine éducatif, particulièrement dans l'enseignement supérieur, les établissements ont dû s'adapter de toutes champs. Ils ont dû mettre en œuvre toutes leurs capacités de créativité et d'innovation, non seulement pour assurer la continuité des processus éducatifs dans les médias, mais aussi pour construire un enseignement durable, l'enseignement de l'ère 5.0. L'Agence universitaire de la francophonie en Asie-Pacifique, ou l'AVEF, est l'opérateur qui vise à favoriser l'enseignement supérieur de toutes les dimensions aux universités membres. L'AVEF agit pour une francophonie universitaire et prend le rôle accompagnateur dans le développement éducatif pour l'enseignement à distance. L'Université Rangsit, qui est l'une des 4 universités membres de l'AVEF en Thaïlande, a été sélectionnée pour bénéficier le soutien de l'AVEF en vue d'améliorer la qualité et l'efficacité de l'enseignement à distance, mis en place durant la pandémie, en même temps à développer dans le long terme d'un plan d'application de la technologie de l'information et de la communication pour être prêt à faire face à des situations de risque similaires dans l'avenir. Il faut se diriger vers des formations entièrement à distance de plus en plus performantes. Les pédagogues, les enseignants et même les étudiants ne doivent pas penser que les cours à distance sont une solution de ces cours temporaires. Ils doivent adopter un nouveau mode de vie qui leur permettra de poursuivre leurs activités. L'enseignement à distance ne consiste pas simplement à mettre des cours enregistrés à disposition des apprenants. Pour qu'un enseignement distanciel soit durable, donc efficace et de qualité, il doit apporter 3 choses aux apprenants. Il doit être motivant, il doit correspondre à leurs besoins et il doit leur permettre de réussir leurs études. Les enseignants doivent donc imaginer de nouveaux types d'activités interactives réalisables à distance. La vision qui guide le plan stratégique de l'Université Rangsit est que l'ensemble de l'éducation universitaire doit être innovante. Le Centre de l'innovation d'apprentissage ainsi que du campus numérique francophone partenaire CNAP fournissent de nombreux outils numériques et les équipements technologiques pour permettre aux étudiants ainsi que les enseignants de faciliter l'enseignement à distance. ในการพัฒนาการเรียนการสอนโดยเฉพาะการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสในมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนจากองค์กร AUF ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วเราได้มีการมาพูดคุยกันครับแล้วก็ได้มีการหาแนวทางในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสมิติที่1นะครับก็คือการนำไปส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับด้านที่2หรือแนวทางที่2นั้นนะครับเราได้นำงบประมาณนะครับไปใช้ในการสร้างนะครับแล้วก็ส่งเสริมการผลิตนวัตกรรมการเรียนการสอนส่วนด้านที่3นั้นคือการส่งเสริมและการพัฒนาในด้านของการวิจัยซึ่งยังถือเป็นหลักสำคัญนะครับของคณาจารย์มหาวิทยาลัยครับ Une réunion préparatoire a été organisée afin de concevoir ensemble des activités permettant de mettre concrètement en œuvre notre politique éducative. Il s'agit de développer sur le long terme un enseignement innovant du français
Différentes actions de formation continue ainsi que des webinaires ont été organisés afin de répondre aux objectifs éducatifs suivants. Tout d'abord, la crise sanitaire a mis en lumière le fait que l'enseignement est toujours dans un processus de changement. En particulier, il est désormais évident qu'un apprentissage efficace ne peut plus se limiter au présentiel, mais doit se déployer à partir de plateformes éducatives. Grâce aux moyens numériques de communication, le monde de l'enseignement tend à devenir un monde sans frontières et les plateformes numériques d'éducation devraient permettre d'apprendre n'importe où, n'importe quand et de manière toujours plus efficace. Enfin, la place de l'enseignement à distance est de nos jours de plus en plus prépondérante. L'enseignement à distance offre des options flexibles d'apprentissage facilitant considérablement l'accès à l'enseignement supérieur. Ainsi, les connaissances sur la recherche de nouvelles méthodes d'enseignement à distance dans le but d'augmenter l'adhésion des apprenants universitaires à l'enseignement supérieur est également un objectif important afin d'évaluer la qualité de l'enseignement à distance. ที่ใช้มากๆเลยคือ Google Classroom นะคะการสร้างห้องเรียนขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่ก่อนก็ได้เทคนิคช่วยนะแต่พอหลังๆเนี่ยจากที่อบรมเนี่ยคือวิทยากรอบรมก็ค่อนข้างเข้าใจคนที่ไม่ค่อยเก่งเทคนิคอย่างเราด้วยนะคะเพราะนั้นพอฟังไปปุ๊บเนี่ยทำตามแล้วพอทดลองทำแล้วทำสำเร็จหลังจากนั้นมีความมั่นใจแล้วพอเทอมที่ถัดมาเนี่ยก็คือสามารถสร้างห้องเรียน Google Classroom ได้นะคะเข้าไปตรวจงานใน Google Classroom นะคะรีเทิร์นงานให้เด็กได้อะไรได้คือใช้เป็นขึ้นเยอะเลยนะคะก็คือคิดไม่ผิดอ่ะนะคะที่แบบจากที่เราไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะอบรมแล้วเราก็แน่ใจแล้วก็มั่นใจขึ้น Google Site เนี่ยที่วิทยากรให้ความรู้มาก็คือสามารถแปะรูปแปะลิงก์แล้วก็เราก็สามารถทำลิงก์ต่อไปได้ค่อนข้างสะดวกมากแล้วก็รูปลักษณ์นี่ก็อยู่ที่เราจะออกแบบนะคะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นล่าสุดนี่ก็คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้นะกับในแง่ของการให้ข้อมูลที่เป็นส่วนรวมนะคะของทางเพจของภาควิชาแล้วก็ในหลายวิชาที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ Grâce à cette formation, on a pu approfondir notre recherche sur l'enseignement à distance et aussi utiliser les outils numériques de manière plus efficace. การใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนของอาจารย์นะคะทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยสนุกและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์นะคะก็จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมาปรับใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะทำให้การเรียนการสอนออนไลน์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะเช่นมีไมโครโฟนนะคะที่มีเสียงชัดเจนทำให้การออกเสียงภาษาฝรั่งเศสของเราเนี่ยถูกต้องหรือมีกล้องนะคะที่คมชัดนะคะทำให้การปฏิสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะค่ะจากการที่ทางอาจารย์แนะนำสื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเป็นส่วนผสมในการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์นะคะทำให้ตัวนักศึกษาเองรู้สึกว่ามีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะอาทิการที่อาจารย์จัดทำวิดีโอเป็นคลิปการเรียนการสอนนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าเราสามารถได้ทบทวนได้ในหลายๆรอบไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเวลาใดก็ตามค่ะนอกจากนี้นะคะอาจารย์ก็ยังนำแพลตฟอร์มอื่นๆเข้ามาเป็นส่วนผสมค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเอนจอยไปพร้อมกับเพื่อนๆได้ตลอดเวลาค่ะLe soutien financier et moral dont dispose la WEF ont été mobilisés pour faire face à la situation et permettre aux établissements d'assurer la continuité des actions. La WEF témoigne ainsi de son engagement au service du développement de la francophonie universitaire et de la qualité éducative des universités membres de la WEF en Thaïlande.